Hola amigas y amigos, buenos días, buenas tardes, buenas noches a todas mis suscriptoras y suscriptores que os encontráis repartidos a lo largo y a lo ancho de este mundo. Desde aquí, desde mi ciudad, Zaragoza, aquí en España, os mando un saludo y un fuerte abrazo. Nuevamente os doy la bienvenida a mi canal La Comarca, vuestro canal multicultural. En esta nueva ocasión, amigas y amigos, os traigo un nuevo vídeo en el cual os voy a hablar de desgaste y sensibilidad dental. ¿Podría ser bruxismo? Bueno, amigas y amigos, comenzamos. Según la Sociedad Española de Ortodoncia y Ortopedia Dentofacial, el bruxismo afecta a un 20% de la población. Este trastorno se caracteriza por contraer la musculatura de la mandíbula y hacer rechinar los dientes de forma involuntaria. Ya sea por la noche, se le conoce como bruxismo del sueño, o durante el día, que se le conoce como bruxismo despierto. Hay dos tipos de bruxismo: el excéntrico, en el que la persona frota los dientes superiores contra los inferiores, moviendo la boca de arriba a abajo y de un lado a otro. Y el céntrico, cuando la persona cierra con fuerza la boca, apretando los dientes. Este hábito involuntario daña los dientes y tiene consecuencias sobre la musculatura mandibular, que se tensiona e hipertrofia sobre la articulación de la mandíbula y puede causar dolores de cabeza y de oído, entre otros. Ahora vamos con factores de riesgo. Por ejemplo, el estrés suele ser el origen más común de este trastorno, ya que apretar y rechinar de dientes es una de las formas de manifestar la tensión. Por ello, este trastorno suele ser más frecuente en personas inquietas, ansiosas o diagnosticadas del trastorno por déficit de atención con hiperactividad. Se diagnostica frecuentemente en la infancia y suele persistir en la edad adulta. Es un trastorno del neurodesarrollo. Bueno, seguimos con trastornos del sueño. Esta tensión mandibular se asocia con más probabilidades de roncar y de sufrir apnea del sueño. También seguimos con una mala alineación dental, cuando la mandíbula no encaja correctamente, se tiende más a apretarla. También tenemos tomar fármacos. Algunos tratamientos, como los antidepresivos, aumentan el riesgo de bruxismo. También tenemos enfermedades. Puede estar asociado a patologías como el Parkinson o los trastornos de espectro autista. Bueno, ahora hablamos de cómo actuar. Signos de alarma. Una de las principales consecuencias del bruxismo y síntoma de
es la sensibilidad dental, debido a la presión y al roce constante de los dientes entre ellos. Se produce un desgaste del esmalte. Esto genera molestias y dolores cuando tomamos algo dulce, frío o caliente, lo que debe ponernos en alerta y llevarnos a consultar al dentista, ya que el bruxismo puede pasar desapercibido. Otro signo de alarma es que los dientes aparezcan limados y con huecos. El bruxismo también produce una hipermineralización que hace que la dentadura pierda blancura y las encías puedan retraerse. El dolor en la mandíbula, los chasquidos al abrir o cerrar la boca e incluso las dificultades para abrirla por completo son otros síntomas de este trastorno, así como una hipertrofia de los músculos de la mandíbula, muescas sobre la lengua y una línea en el inferior de los carrillos. Ahora vamos con pruebas diagnósticas. Estos signos ayudarán al dentista a diagnosticar. Además de la exploración clínica, va bien tener una radiografía de la mandíbula y un electromiograma que mida la actividad de los músculos masticatorios. Pueden acompañarse de una polisonografía que registra la actividad muscular durante el sueño. Bueno, ahora vamos con tratamientos. Se suele recomendar el uso de una férula de descarga creada a medida de la dentadura de la persona para proteger los dientes y relajar la musculatura. Esta se coloca para poder dormir, aunque a veces puede necesitarse también durante el día. En otros casos se requiere una ortodoncia para mejorar la oclusión de la boca y en los más graves o que no han respondido a otras medidas, se puede pensar en la cirugía. Puede realizarse con técnicas poco invasivas y se suele aplicar cuando la articulación mandibular está severamente dañada. La intervención de un fisioterapeuta puede ser de ayuda para relajar los músculos de la mandíbula mediante técnicas y ejercicios. Recientemente, una de las técnicas que se está utilizando con éxito para tratar el bruxismo y frenar sus consecuencias son las inyecciones de Botox. La toxina botulínica se inocula en la mandíbula para atrofiar y relajar la musculatura de esta zona. Con ella las molestias desaparecen a las pocas semanas de su aplicación y sus efectos se mantienen entre 6 y 12 meses.
El bruxismo daña las cervicales. Los dientes se aprietan incluso durante 9 minutos seguidos y de forma repetida, con lo que además de las articulaciones temporomandibulares se sobrecargan las cervicales a nivel de la C6 y C7. Ahora vamos con claves contra el rechinar de dientes. Los siguientes consejos os ayudarán a prevenir las consecuencias de este trastorno. Acudir al dentista al menos una vez al año. Es la primera medida para diagnosticar y tratar el bruxismo de forma precoz, que puede pasar desapercibido. Así se evitarán sus consecuencias como la sensibilidad, el desgaste dental y los dolores de cabeza, entre otras. A estas revisiones anuales al dentista o al odontopediatra deben someterse también los niños desde que aparecen los primeros dientes. Aplicar frío en la mandíbula. Envolver hielo en un trapo y colocarlo en la zona unos 10 minutos. El frío desinflama y calma el dolor muscular que puede desencadenar el bruxismo. Evitar sobrecargar la mandíbula. Para ello no es recomendable mascar chicle y puede ayudar a reducir los alimentos que implican mucha masticación. También será útil realizar ejercicios como abrir y cerrar la boca o bien desplazar la mandíbula hacia la derecha y hacia la izquierda. Practica la relajación. Para reducir el estrés, una de las causas subyacentes del bruxismo incluye en tu rutina técnicas de relajación. Puedes, por ejemplo, estirarte en el suelo con los brazos y las piernas relajadas. Cerrar los ojos y centrarte en la entrada y en la salida del aire por la nariz unos minutos. Automasajea los músculos maseteros. Con la ayuda de los dedos y un poco de crema, moviliza y masajea estos músculos de la zona mandibular. Mejorarás la circulación sanguínea y aliviarás la tensión. Ejerce una ligera presión sobre los puntos más dolorosos y realiza con los pulgares unos pases desde las orejas. Perdón, que lo he dicho mal. Ejerce una ligera presión sobre los puntos más dolorosos y realiza con los pulgares unos pases desde la barbilla hasta detrás de las orejas. Reduce el consumo de bebidas excitantes. Al aumentar el nerviosismo, es aconsejable limitar aquellas bebidas que contienen cafeína, como el té, el café y ciertos refrescos. Sustitúyelos por agua, infusiones
o zumos. Es siempre recomendable la aplicación de Botox en el bruxismo. El Botox relaja los músculos maseteros aliviando la presión, por lo que es un buen tratamiento que administrado por un profesional entrenado no presenta efectos secundarios. Puede notarse un afinamiento del rostro y algún hematoma en la zona de inyección. ¿Debe tratarse el bruxismo en los niños? Si hay molestias, sí suelen aconsejarse férulas de descarga para reducir los daños en los dientes y el dolor mandibular. Bueno, amigas y amigos, hasta aquí este vídeo sobre el bruxismo. Espero que os guste. Si es así, lo apoyáis con vuestros likes. Os mando un saludo a todas y a todos. Hasta muy pronto.